Hare Krishna. My name is Arjun Dhanasekaran. I am going to chant Sri Rama Pancharatna Stotram. Khanjatapatraya talochanaya Karnavatam sojjwalakundalaya Karunyapatraya suvamshajaya Namostu Ramaya salakshmanaya Vidyunnibhambodha suvigrahaya Vidyadharaiः samstuta sadgunaya Veeravatарaya virodhihantre Namostu Ramaya salakshmanaya Samsakta divyayudhakarmukaya Samudragarvapaharayudhaya Sugrivamitraya surarihantre Namostu Ramaya salakshmanaya Pitambaralankritammadhyakaya Pitamahendramaravanditaya Pitre swabhaktasya janasya matre Namostu Ramaya salakshmanaya Namo namaste khila pujitaya Namo namaste indunibananaya Namo namaste raghuvamshajaya Namostu Ramaya salakshmanaya Imani pancharatnani trisandhyam yah paten naraha Sarva papa vinirmukta sayati paramam gatim. Iti Shri Adi Shankaracharya virachitam Shri Rama Pancharatnam Sampurnam. Harihi Om. Hare Krishna.